Oke teman-teman, ketemu lagi bersama saya Sidon. Kali ini saya mencari belanak ya, menggunakan teknik botol. Ya, posisinya hujan, lokasinya ada di belakang saya. Oke, tonton terus channel saya. Mantap, tak perlu lama-lama lagi ya, langsung saja puncak. Aduh, zong zong. Aduh, belum masuk juga. Strike. Wih, gokil nggak? Gokil, yes. Udah waduh bro. Haha, mantap. Aduh, ngocel bro. Coba lagi ya. Strike. Iha. Strike, bro. Strike. Ah.
mantap. Duh. Oke, kita lanjut lagi. Oke. Strike lagi, bro. Ih, ukuran lumayan, mantap. Keren. Hai teman-teman, sorry tadi HP-nya nggak kerekam semua, tapi hasilnya hari ini boleh ini. Nah, lumayan lah buat hari ini. Mantap. Terima kasih telah nonton channel saya ya. Gokil.